үлгілік бір жәмәтінің әсірлік қаңяшлық көрәшілері вә қысметлері. Абдори Хаджи Әкбар Мұхаммәд Нияз. Үшінші қысым. Ақырқы мәріпәт елтізі Абдықайым Ажым. Абдықайым Ажым 1957-лі ноябрда ғумын айсыда. Таңдасыз дейіне елбашчы, ойғыр халқының мәнуи дайысы, даңлық өліма, пешқадам ұстаз Абдул Хәкім Мәхсум Ажым айлысы да дүнияғы келген. 2 яшқы тошмаста, яғни 1959-лі дадысы Абдул Хәкім Мәхсум Ажым Қытай хакимиеті тәрпідін қайты тұтқын қылынып, әйні вақыттыке Қытай қануны бойынша мұттәссіз, яғни 20 йыллық қамақ жазасыға өкім қылынған. Ондақта 1949-лі күзде вәтініміз бірділі түшмен қолығы өтіп кеткенден кейінгі 10 йылда вәтінімізде қандақ ішлай үз берген? Бұ ішланың халқаралық сырлық тарихи арқы көрінішілері қайсыла. 1948-жыл ахырда Компартия мұтлақ үстілікні игілігенден кейін Сталынның вәтінімізді мұстақыл сақлап келіш яке өзігі қошу өліштің хажет қалмыды. Бұ әхвалда Сталын кәскін вәзіетті кәскін қарар чықарды. 1949-жылы январда Микоян Шибайподы зияретті болды. Майда Молотов зиярет кекелді. Июлда Лео Шаучи Москвада зияретті болды. 14 август Дыңлейчиннің ғылжығы кірші білән ойын башланды. 17 август сөхбәтләшті, 19 август сақты чақырық келді. 23 август Әхмәтжан Қасымы башлық рәхбәрлі Алматыға кетті. 24 августтікі сырлық сөхбәттің кейін Совет тарап Оланың 25 август өлгәлікіне, Қытайлар 27 август өлгәлікіне үлгір сүрді. 11 сентябір Сайпидің әзізі Бейджанға барды. 26 сентябір Гоминдан тәслім болды. 1 октябір Қызыл Қытай дөлет құрылды. 10 октябір Ваңжын 3000 ақсақчолақ әскер білән 30000 әскеріміз бар вәтінімізге Бәхузур кірді. 17 октябір ғылжыдығы әң ақырқы айылтызлық байрақ түшірілді. 12 ноябір Ваңжын ғылжыда 2-ші жұмұриетінің әмәлдің қалғалықыны жақарлады. 25 октябір Қызыл армия үрімчіге кіріп, сақ 2 айдың кейін андың мүлі армия 25 декабір үрімчіге кірді. 1908-лі 11 апрел Чаңшады туғылған Жаллат Ваңжын Зозуңтаңның юрттіші болып, маузудың ұны мәқсәтлік вәтінімізге әвәткен. 1950-лі елдің 1954-лі елгіце ұйғыр халқының төттін біріні қырып түгеткен. О, 1980-лі Бингтонны әсілік кәлтүрішіне қаттық тәшәббіс қылып, ұтық қазанған. 1987-лі Хуяубаңның сиястығы қарыш чығып, үрімчеге келіп, Қытайланы қайтып кетіштен тосыған. 1993-лі 12 март Гуанчжуды өлген Жаллат ұйғыр мүлітіні текімі хақарет қылып, жәсәт күліні тәңір тағылырғы чечевтішіні вәсиет қиған. Рас дегендәк, оның көйдірілген сесіқ жәсәт күлі айрыплан білән аппақ таңыр тағылыр чоқылырға аз-аздың чечілған. Абдықайым Хаджым тұғылған күні Сәйпідің әзізі өмәк башлап Москваға маңған. Демәк, алымның хаяты тұғылған күнідің башлапла тәттір қысметлі білән башланған. Чүнкі мұшы қытымлық Москва сәпірдің кейілла, әзіз вәтініміз ені бір қытым пани алемдікі дозаққа айланған. 1957-лден 1958-ші елдердікі аталмыш ерлік мүлләтчілігі қарыш-тұрыш баханысы білән еліп берілған ерқи қырғыншылық қарпысыда. Яғни 1957-лі 2 ноябр Сәйпідің әзізі маузудың басшылығыдегі өмек білән бірге Москваға өктәвір инқылабының 40 йыллығыны тәбрікләш үшін
yolğa çıqqan. 1957-ci 18-ci noyabr Xitay Kompartiyası rəhbiri Mao Zedong Moskvada Kompartiya və İşçilər Partiyası vəkillər yığınında yadro uruşu haqqında söz qılıb. Yadro uruşu qançılıq qorxunçluq olmaqçı idi. Bütün dünya nüfusu 2.7 milyard. 20 ölsə 20 qalıdı. Xitayda 300 milyon can var. 20 ölsə yeni 300 milyon can var emasmı? Degen. O yana Sovet baş sekretari Nikita Xruşov bilan maxfi söhbətləşəndə texmi iniq qılıb mundaq degen. Əgər Rusiya tərəf bizgə Amerikanın asaslıq şəhərlərini pütülləy tüzləv etişkə yetkudək otun bombası berib dursa, ondaqda proletariatın kapitalizm üstüdün üzül kesil qalbi qilishi üçün Xitay dövləti dəniz boylardakı 300 milyon xalqıdan keçişkə tayyar durdu. Xruşov bunu anlab çöçüb getken. Kündülük xatırsigə mauni. İnsanlar işçidən çıqqan olvasdı, dəb yazğan. Gərçə, atom bombasıqı erişəlməgən bosumu, əmma Mao bu qitim Sovet İtbaqının sabıq Şərq Türkistan Cumhuriyeti rəhbərlərini əmdə qanat astığı almaydıqallıqını toğrı pərəz qiyğan. Çünki əyni çağdaki Uyğur sərxillərinin arqı teriki Stalin 1953-ci 5-ci martta vapat boğandın kiyin, Onun ız basari Xruşov 1954-ci yıldan başlap tazlaş elib berib, Stalin'nin barlıq adamlarını sıkıp çıkırıp, onu tənqitləş hərkit qozğan. Bu hal Xitay üçün çoğun bir baş ağrıqını həl qılıp bəgən. Çünki 1950-ci 14-ci fevraldakı kilişimdə 5 yıl işçidə vətinimiz Tibet və İçki Moğulda İttifaqdaş dövlətlərini qurub çıxış bəlgilənən. Xitayla bunun ornığa 1955-ci 1-ci öktəbir hazırqı namdı bar Uyğur Abdunum rayonunu qurub bərgən idi. Bıraq bunun qımı razı bulmay, vətinimizini pütülləy müstəmlik qılmaqçı boğan. Lekin onda qılışqa çişip atmaydı. Aldı bilən Moskvanın tomırını tutup beqişki toğrı keletdi. Bu qitimki ziyaret Mao'a köngüldikidek pürsatını ataqiyğan. 1957-ci dekabr kirşi bilalla əmdili Moskvadan qaytıp kegen Mao dərhal Wang Yimao'a buyruq berib. Vətinimizdiki burun Stalin arqı terek boğallıqtın çeqilgıl bolmağan barlıq rəhbri kadırlani, andın bütün müstəqilçi küşləni vasıt tallımay qırıb və solab bütünləy tazlaşqı buyruğan. 1957-ci 16-ci dekabr Jallat Wang Yimao ürümçidə atalmış 51 çilə. Yəni, müstəqil Uyğuristan Cumhuriyeti tərəbdarlarını tənqid qilish yig'ini etishni boshlagan 22 kunlik iyg'ir tahdid va haqoratdan keyin 1958-yil 17 noyabr kechasi mustaqil Uyg'uriston Jumhuriyati tarafdorlarining atamini deb qaralgan marhum Abdurayim Aysa Apandi yig'in echilayotgan Urumchidagi Tangirtog' mehmonxonasining 214-chi nomerli yotig'ida sirliq o'ltirilgan 2 həftədən keyinlə vətənimizdəki yeni bir çoğ tazlaş və dövlət terrorluğu başlanğan. Şundaq qılıb Abdıqayım Hacimnin balılıq, ösmürlük, yaşlıq hayatı, tirik yetimlik, tutqunluq, xorluq, məhbusluq və xarlıq bilən ötkən. Abdıqayım Hacimnin dadısı Xitay zindallarda hər türlük xorluq və zulüm tartqan bolsa, Abdıqayım Hacim Onası və iki acısı bilən cəmiyyətdə Xitay hakimiyyətinin insanın xiyalığımı kirib çıxmaydıqan hər türlük cismani və ruhi cəhətlərdən xorluşuqa uçuraş bilən birgə pənni və dini bilimlədi oqub layiqıdı tərbiyyilinişdən məhrum qağın. Dadısı Ustaz Abdülhəkim Məxsum Hacim qamaqdın boşab cəmiyyətki çıxqandın keyin 1979-cı yıldan başlap, takı vapat boğanğa qədər
Yeşi bir az çoğuyup qalğan bolsımı, vaqtını qoldan bermay dadısıdan təlim tərbiyə elib, xeyli yetişkən ölüma bulup qalğan. Dadısı Abdülhakim Məxzumacım 1993-cü ili 19-cı iyun kəç tuyuqsuz vapat bolup ketkendən keyin ızçıl mərhum dadısının xizmətlərge varıslıq qılıp, öz tağısı Hamidjan Məxzum Hacim bilən billə Qulidin kelişçə qağlı xalqının dini etiqat xizmətlərgə paal itəkçilik qılıp kəgən. Dadısıdan ayrılıp 20 yıl ötkəndən keyin 2014-cü ili iyundan başlap vətinimizdə qatdıq zərbi beriş dolqını başlanğandan buyan yerim nəzərbənd astığı düşüb qalğan Abdülqayyum Hacim 2017-ci ili ailə boyunca Xitay hakimiyyəti tərəfindən tutqun qılınğan. Hemde öyleri ve öyünün udulidiki Ustaz Abdülhakim Məxzum Hacim başçılığı da selingan mescid çıkıp tüzlü bitilgen. İşençlik məlumatlağı asaslanğanda Abdülhakim Hacim'nin 2020 ili 8. ayının 14. günü. Merhum Abdülkadir Damullam suikast bilen qatlı kılınğalıqının 96 yıllık matem günü de türmede şehit bulup ketkenligi məlum boğan. 1949 yıldan 1979 yılla Uyğur tarihideki en korkunuşluk ve tıl bilen təsvirliksiz cepa müşaqqatlik yılla bulup, bu 30 yıllık dozaq azavi Uyğur xalqının könlüde mängü saqaymaz jaraat kaldırgan. Düşmənlər qaldırğan bu azabni və düşmənə boğan haqqani nəfrətni ən qısqı ifadələb bərgən cümlə munu misrala boz kerek. Xitayni mən Xitay deymən, onu insancı görməs mən. Məgər asmancı bolsan mı, seni közümgə ılmas mən. Əgər cənnətnin açqıçı sən necisnin qoluda bolsa, Allahqa ant içərmən ki, o hal cennetke kırmes men. Abdülkadir Damullam oğlu Ablız Məxzum. Yukurqı bir kütlet şerdin körüviliş təs emez ki, düşmən gerçi tenimizni xorlap, tez püktürəligən təxtirdim o. Bıraq, cengi var və pak diyanetlik royimizni mengü sunduralmaydı. Şunu mikin özünün əxlaq və insanlıq cəhətdiki ornini zadılı itiraf qıldıralmıqan düşmən, xalqımızni millət süptidə tüptün yoxdış yolunu tallı bilib, öz putuğa özü paltı çapdı. Bu noxtini Çeçiniyə dövlət atısı Cəvhər Dodayov şundaq bayan qılıdı. Düşmənlər biznin təllərimizni tanka ayırplanla bilən dəstib, və partıltıb parça-parça və qiymi-çiymi qılıb etişi mümkün. Əmma ərkillik və müstəqillik royimizni qət'i tez püktürəlməkdir. Xudadın başqığı iqilməkdiğən qaysar iradimizni oxşaşla sunduralməkdir. 1979-cı ildən 2009-cı yıllırgıcə hər halda xalqımızgı tınıq alğıdək şarait ataqiğən bolsu mu? Bıraq 1990-cı ili 5-ci april, 1997-ci ili 5-ci fevral, 1997-ci ili 7-ci iyul, 2001-ci ili 11-ci sentabr, 2009-cı ili 5-ci iyul külleri xalqımızın qalbidə ızı üçməz tartuq yaralanı qaldırdı. Onundan keyinki 7 yılda sistemilik erkek kırgınçılık planı yumşak vasıtla bilen işe kirişip, her yerde şu yerdeki bağırlık ahalını pütülley sığduralıgdak türmüle yasılıp, barç tayarlıkla pütkende, az bir kısım öz eşiği özü topsaladığan milletnin halkaralık obrazi ve izzet abroyini yer bilen yeksan kılıdığan meniz pütülley digidek yoyulup, ördektek su yokmaz ve özgermez cahillağı aylınıp qağan tövən sapalıq, xalqığa paydısıdın zini köp yitidiğan sanaklıq adamlani bikarlıq
tökme pasportla arkalık bir bayan tarım vadisindeki etiz kırlardın. Otur şarkının cangallarına ve İstanbul sahillerine koyup beripla. Derhal çeğrini takıp, uçurlarını kattık kamal kılıp. 2017 1. April'dan başlap, kən külemde Türk'ümkü bölüp tutkun kılış herkete kozgıgan. Tüncü Türk'ümde vazipetke dini ölümala. Yani vazipsizlerini yava ahun ve kanunsuz dini zat kalpığı bilen allı burun tutkun kılıp boğan. Andın bayla, ticaretçile, andın mağribçile, en ahırda 15 yaştın 90 yaş kıçı boğan barlıq erle asasen caza lagırları ve türm zindallağa kamılıp boğan. Merhum Abdıqayım Hacim aile kilip çıkışı tüpeyildilla tüncü Türk'ümdeki en kattık ziyankeşlikke uçuraydıgan dairdeki nişanğa aylanıp kalgan idi. Yukarıki 4 evlat tez pükmez yolbaşçılarının ve nurluk merbet meşallarının hayatına tepekkür bilen nezer salsanızla, uladiki en çoğun ve en muyum ortaklık boğan Uygur ne Uygur kutkızıdu diyen ideyeni çoğunkur eskılalaysız. Meyli Abdullah Mubta Hacim, ya ki onun oğlu Abdülcilil Damullah Hacim bolsun. Meyli oğlu Abdülhakim Maksum Hacim bolsun, ya ki oğlu Abdıqayım Hacim bolsun, hem misli çat ellegi çıkış pürüstüge erişken, hicret kılış şaraiti teltürüklük, yenili özünü, barlıqını ve hayatını halkı üçün beğişledi. Bula işçideki üç evlatla, Uygur yakınkı zaman tarihideki üç kıtımlık en çoğun irki kırgıncılıkının tünci ve en korkunuşluk kurbanlarına aylandı. Ayları pütülleri hanı veren bop getti. Şundaktı mı ula yenila burçıdan vazgeçmedi. Halkıdan yamallap taşlı vetmedi. Hurluklağı çidi almay keçip getmedi ya ki teslim bulmedi. Ula bir milletini saklap geliş yolu da ün tünsiz bedel tölügen menevi kahramallah buluş bilen birge. Namı mengü yat etip turladığan hürmetlik töhpkarladır. Karaydıgan bolsaq, aldınq əsirdeki danlıq şahslarımızdan hemmisinin uruq evladi. Ya küreş royini yoktup, üntünsiz yokaldı. Ya rahat yaşaş yolunu tallap, çet ellegi çıkıp gitip, yerim şalgı talgı kilip boldi. Bazılar hatta turuşluq ellege sınışıp mı boldi. Pekat, merhum Maksum Hacim cemaatıla ne teslim buluş, ne kesip özgertiş, ne çet elgi çıkıp huzur halavetli yaşaş, ne tozup yake çüşkülüşüp yokuluş yolunu tutmay. Ata boğulurnun cümleden milletimizin meripet meşilini ve canı can amanetini evlat mı evlat küç ulap yetküzüp 1913 yıldın 2013 yılgıcı boğan en kıyın ve en halkılık 100 yılda bütün milletke ülgü bulgudak şereplik ve Ali Canap cemaatke aylandı. Eksice başka nopozluk tarihi şahslarımızdan evlatları, ecdatlarının ve milletinin ümidini asasen aklayalmadı. Bazıları teslim buldu, bazıları vazgeçti, hatta bazıları düşmanın kızıl teşvikat aktiflerine aylanıp kaldı. Ya ki uladın düşman toluk paydalanıp getti. Bir netçi adlı misal alsak, Hazreti Abdıqadır Damullam'nın tutkan yolu, oğlu Ablız Maksum bilen toxtap kaldı. Bəxt ki yarışa bu kutluk yol, yukırkı Maksum Hacim cemaatinin kolu da saq bir əsr davam kılıp, keyinki evlatlığa tapşırıp berildi. Kutluğacı şevkinin ideyesi ve ılgar ideyesi oğlu Emir Hüseyin Kazacım'nın vapat buluşu bilen zaya boldi. Muhammed İmin Buğra Efendi bilen Sabit Damullam neslidin kelgelle vatan işçi ve sırtıda tozup yürüp asasen untulup boldi.
Hoca Niyaz Hacim bilen Konu Turpan Kumul Vanları nesliden eser mi kalmadı? Musa Bayla cemeti çet ellerde sergen darb oldu. Vettini de köklegendek kayıt kökleyelmedi. Atılları kılalıgan ne kayıt kılalmadı. Ondan başka Nurgun meşhur ediple ve şairlerinin evlatları harakkeş dertmelerge aylanıp getti. Vatansızlık olanı burunki cesur ve cengivar küreş roidin ayırıp taşlap, çüşküllük patkığa gârık kıldı. Tehi bazilerinin evlatları özlüki ve kimlikidin numus kılıp, bağırlık kımmet karaşlardan vazgeçip, özü yaşavatkan muhitki sınıp getti. Ahmetcan Kasımi, Seypidin Azizi ve Borhan Şehidinin evlatları uhtuğluk halda kızıl koğduğucuları aylandırılıp, öz halkıgı karşı mukamda olaydıgan sadakatmelerge aylandırıldı. 1949 yıldın kiyin, bazı pütülley süni usulde yasap çıkılgan korcak emeldarla, yazgıcı şairla, edip ziyalila, puldar bayla ve dini zatlarının evlatları atı boğulurgı varıslı kılıp, muaciretki birlik sep ve hemkarlık işlerga bütün küçü bilen tozkullık kılmakta ya ki tör talaşmakta. Bundak süni usulde yasap çıkırılgan cemaatinin azalarga halkımızın tizginini ve tahtiyerini tutkuzup koyuşka bolmaydı. Milletke maddi ve manevi cihetin başçılık kılışta yenila yukurki maksumacım cemaatidek aldınkı bir esirden başlap vatani ve halkı üçün 100 yıl uda bedel tülep kalları ve hayatları bilen dastan yazgan cemaatlerinin varisleri yak şularının yolunu tutup mağalgan küç oluğu çekilecek evlatla vatanının ve halkının milli menfaatini hemmedin ela bilerligidek zirek ve sagek dünya vaziyeti ve dünyanın yüzlenişini doğru peraz kılıp zamanı masalda hareket kılalaydıgan mesele peyda kılıdıgan emez belki hazır barboğan mevcut meselelerini yolu bilen hal kılalaydıgan fırsat kütüp yatmay özü fırsat yartalaydıgan köpke kadır mıngı mayır ıhtızas igillerle milletki başçılık kılış salayitik ige bolup mu hazır kıdak hiç kim hiç kimnin gipini anlamaydıgan katmal vaziyette bundak nizam bektiş tehimu tahirsiz vazipi bulup kaldı. Yukurki üç evlat merhumlanın 1917'den 1924 1993 1937'den 1957'den 1979 2009 2017 yıllardaki hayatı hakkında tehimu köp tepsilatka ve şu çağdaki umumi vaziyetke alakadar çoğun işlani Doktor Asad Sulayman'nın bu ayının 5'de yeniden neşirden çıkan 1937'de 1957'de 2017 yıl namlı kitabı bilen Muhammed İmin Buğra'nın şu çakı alakadar eserlerden okuvasınız buludu. Başka şahitlerinin eserleri mi tavsiye kılındı? Yukarıda fakat tarihi tertip boyunca merhumlarının hayatı azgın yortup berildi. Ulanın əsr halkıgan hayatı və ədibi unutulmaz iş izlerini yezib çıxış toğrı kəsə, 100 yıllık barç qımmətlik məlumatla pütülgən inisklopetik əsr meydanı kelişi mümkün. Biz pəqət kiçikkini bir qısmını sunalıdı o xilas. Davamı bar. Mənbə Uyğurlar Tor Jurnalının 15-ci sanıdın elindir.